Асхыс аймаандағы Ӱгетчі аалдағы школа 2010 чылда пӱкӱлезінең наачылал парған. Тыхтағ тоғыстары хоостыра анда чылығ пирҷең система алыстырылған, наа кӧзенектер турғызылған, істі-тасты чазалған, паза анаң даа пасха тоғыстар толдырылған. Анда даа школа тоғыс классха читіре полған. Че ікі чыл пазынаң олғаннар саны асхынахтаңар аны пасталығ школа идібіскеннер. Улуғ класстардағы ӱгренҷілерні автобустығ пирік чолзар тартысханнар. Пу ӱгредіг чылында школада пис ле ӱгренҷі. Олар пастағы паза ікінҷі класстарның ӱгренҷілері. Ӱзінҷі паза тӧртінҷі класстарда ӱгренҷең кізі чоғыл. Сентябрь айда пу даа син паланаң тоғынҷаң ӱгретчі табылбинчатхан. Олғаннарны хости аалзар автобустығ тартарға сурығ турыбысхан. Ол туста тынағдағы ӱгретчіні Екатерина Георгиевна Тартачакованы чӧптеп алғаннар. Мин пастап хынминчеткем килерге, анаң соңынаң сағын алғам. А ноға пу палалар хыйаланарлар, лучше тігі тоғысха сығыбызарға. Амды пис пала пір ӱгретчі паза алты тоғысчы килісче. Ол санда ас-тамах тимнеҷең ус, пол чуғҷаң паза пес одынҷаң кізілер. Школа туразы улуғ, аны чылыдарға хара тас уғаа кӧп парча. Тик хорадығлар тіп санапчалар іҷе-пабалар. Аалдағы чон школаны пазох тоғыс чылығ идіп, пирік чолзар чӧрчеткен палаларны мында ӱгредерге сурығ кӧдірчелер. Наверное, ол чарадығ пока пӱгілбес, ниме, потому что ӱгретчілер чоғыл. Если даже ӱгретчілер дее ағылза, чуртаҷаң чирлер кирек оларға. Ну, кӧбізін, и пала тың на кӧп нимес анда, где-то 10, 11 пала, пятый, девятый класста ӱгренчеткен палалар. Хайзы пирік чолзар чӧрчелер ӱгренерге. Паза пір сурығ сағыссыратча іҷе-пабаларны. Олғаннарны тартчатхан автобустың водителі тоғыстаң саназыбысхан. Декабрь айдаң сығара автобус гаражта тур парир. Пір кізі тапча, но медосмотр иртче. Если медосмотр иртсе алза, то автобус чӧрер. Пу кӱнде палалар чӧрче рабочий, ниме, поездтаң чӧрчелер, сопровождающий пар, нандыра электричкадаң айланчалар. Ну, конечно, хайди тирге, ол иди чарабас, но паза пока полҷаң оңдай чоғыл. Піди чуртапча тайға хазындағы кічіг школаҷах. Мындағ аның пӱӱнгі кӱні паза сағыссырастары. Олғаннарны тартар сурығ хайди пӧгілчеткені пазағы кӧзідіглерде чарыдылар.